Emirados Árabes Unidos sei konstrui dormitóriu ba madre no maklota Kanosiane sira iha tempu badak. Embaixadór Emirados Árabes Unidos ba Indonézia no Timor-Leste, ne'ebé rezidente iha Jakarta, Indonézia, hasoru malu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hodi ko'alia kooperasaun servisu iha área oioin, liuliu kona-ba atu konstrui dormitóriu ba madre no maklota Kanosiana iha Balide. We have discussed many areas of collaboration. Importante liu maka iha projetu ida ne'ebé sei komesa iha fulan tolu nia laran, kona-ba dormitóriu. Oinsá bele halo dormitóriu ba Kanosiana sira ne'ebé agora daudaun iha ema kuaze 500 mak hela iha ne'ebá. Maibé ami fiar katak iha fulan tolu nia laran, enkuantu prosesu hotu loos ona, dokumentus hotu loos ona, ita bele ona komesa projetu ida-ne'e, hodi para bele fó mahon ba padre sira, madre sira, ou estudante sira ne'ebé hela iha Kanosiana, iha ne'ebá. This is going to be a state of the art. Antes ne'e iha fulan Dezembru tinan 2024, reprezentante embaixadór Emirados Árabes Unidos hasoru malu ona ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza kona-ba atu harii dormitóriu iha Canossa, Balide, no mós apoiu ekipamentu sira ba iha Sentru Kardiolojia Lahane. Ekipa kobertura, GMN.